8 նոյեմբերի առաւօտեան Զմմառու Փոխման Սուրբ Կուսին եկեղեցւոյ մէջ հայրապետական պատարագը մատոյց Նորին Ամենապատիւ եւ Գերերջանիկ Տէր Տէր Ռաֆայէլ Պետրոս 21-րդ կաթողիկոս պատրիարք, Տանն Կիլիկիոյ կաթողիկէ հայոց հայրապետը։ Ընթացքին ժառանգաւորներ Պօղոս Եմիշեան, Յակոբ Ժամկոչեան եւ Աբրահամ Իսահակեան ստացան դպրութեան կարգը, Պօղոս Եմիշեան՝ կիսասարկաւագութեան եւս։ Հոգեւոր տիրոջ քարոզը հիմնուած էր եղբայրասիրութեան վրայ։ Արարողութենէն ետք եղբայրական ակապին Ընծայարանի քայլերգ «Օնթօ» ակումբը եւ Սուրբ Իգնատիոս Մալոյեանի բազմաչարչար շարականը հնչեցուցին սաները, ղեկավարութեամբ բարեշնորհ Նշան սարկաւագ Հանէշեանի։ Բացման խօսքը արտասանեց Յակոբ Ժամկոչեան։ Աբրահամ Իսահակեան հնչեցուց «Տիրոջ կամքով խոստացայ» տաղը։ Կրթօճախի վերակացու Հայր Կարապետ վարդապետ Գլնճեան իր սրտի խօսքը փոխանցեց ըսելով. «Սիրելիներ, Սուրբ Իգնատիոս Մալոյեանի օրինակը որդեգրեցէք։ Ան իր էութեամբ նուիրուեցաւ Զմմառեան սկզբունքներուն եւ գաղափարականին, որու պտուղները ցայսօր կը քաղենք»։ Օրուան պատգամը փոխանցեց Զմմառու պատրիարքական կեղերի միաբանութեան պատրիարքական փոխանորդ եւ Զմմառու վանքի մեծաւոր գերապայծառ Մաշտոց թագադիր ծայրագոյն վարդապետ Զահթերեան, ըսելով. «Զմմառու միաբանները պատմութեան ընթացքին բազմաթիւ սխրանքներ գործած են, որոնք պսակուեցաւ Մալոյեանի սրբադասմամբ»։ Խօսքը եզրափակեց շնորհաւորելով հոգեւոր տիրոջ անուանակոչութիւնը եւ Ընծայարանի տօնը։ Ապա Սօսէ Փիլաւճեանի խմբագրած «Կանչ հրեշտակապետին» տարեգիրքի գինեձօնը եւ կարկանդակի բեկանումը կատարուեցաւ։ Հայրապետի յորդորներով եւ աղօթքով աւարտեցաւ տօնակատարութիւնը։